Parisienne de salon. Parisienne de salon, reine qui gouvernait la mode, j'ai parlé de vous tout au long. Parisienne de salon. Ailleurs, il est vrai, mais selon les plus dithyrambiques modes, parisienne de salon, reine qui gouvernait la mode. Il dit aux messes de midi, les mondaines agenouillées, qui font maigre le vendredi. J'ai dit la messe de midi, et, peintre dévot et hardi, je les ai presque détaillées. J'ai dit aux messes de midi, les mondaines agenouillées. J'ai fait atteler leur coupé, pour le bois ou pour la Sorbonne. Dans ce high life, j'ai coupé, j'ai fait atteler leur coupé. Peut-être me suis-je trompé, mais l'intention était bonne. J'ai fait atteler leur coupé, pour le bois ou pour la Sorbonne. Pour vous entendre et pour vous voir, j'ai bu l'eau tiède des soirées. J'ai connu ce sombre devoir, pour vous entendre et pour vous voir. Vous savez si bien recevoir, chatoyante et diaprée. Pour vous entendre et pour vous voir, j'ai bu l'eau tiède des soirées. Sans même oser me demander à quoi rêvent les jeunes filles, j'aurais bien voulu m'amender, sans oser me le demander. Le bonheur aime à résider au sein des honnêtes quadrilles. Sans même oser me demander à quoi rêvent les jeunes filles. En ce livre-ci, j'aurais craint, non pas mauvaise compagnie, mais un voisinage assez restreint. En ce livre-ci, j'aurais craint, de votre part, un air contraint. J'en aurais eu peine infinie. Dans ce livre-ci, j'aurais craint un peu légère compagnie. Aussi n'ai-je fait qu'à indiquer votre esprit, votre art de sourire, vos mots justes qu'on peut risquer. Je n'ai fait que vous indiquer, bien trop fine pour vous choquer, si j'ai partagé votre empire. Aussi n'ai-je fait qu'indiquer votre esprit, votre art de sourire.